Didok na tua-tua, hot pe jabu i na tong do i margulang-gulang. Manang sadia pe bere i mangalap boru, na tong do i boru ni tulang. Di siala ni i, ala balga do dijalo hami sinamot ni borunta. I ma di tingki on nuaeng. Molo di ulaon ni beremuna helanami, suang songon i na borunami tong borumuna di tingki on. Molo hami jolo, hamu ma di pudi. Molo hamu di pudi, hami ma di jolo. Di siala ni i, haha parhundulnami, nuaeng godang dijalo hami ringgit sitio suara sian pamoruonta raja i Pardede. Iya. Didok na tua-tua, tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe godang sinamot na dipasahatnami tu hamu, raja i, haha dolinami, haha parhundulnami, raja i Panggabean, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Di siala ni i dohot tingki pasahat hami ma tu hamu. Jalo ma musikna i hula-hula, asa tapasahat tintin marangkup i. Musik. Musik. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu pesta uju ni anaknami on. Horas. Horas, horas. Mauliate ma, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Emma tutu. Parjolo ma hami pasahathon hamauliateon ni rohanami tu Amanta na martua Debata, ala dipasupasu do hita, dipajumpangkon hita di bagasan na nirahut ni holong na sian Ibana i. Emma tutu tulang. Parjolo ma dohononnami mauliate godang tu hamuna laenami si Pardede nang ibotonami. Ala sangap do hami lae dibaen hamuna hulahulamuna marga Pardede. Marga Panggabean. Panggabean, i do. Marhitehon bogas ni berenami, dipatandahon hamu ma hami nuaeng tutu tu hulahulamuna marga Situmorang. Di las ni dalanmuna ma i lae pasangaphon hami sijalo tintin marangkup. Emma tutu. Di las ni rohamuna i dohot do hami hulahulamuna marlas ni roha. Martangiang ma hami antong tu Amanta na martua Debata. Di hamuna laenami nang dohot di hamu ibotonami, suang songon i di saluhutna angka berenami. Anggiat ma antong martinangi Amanta na martua Debata, dipasahat ma tu hamuna pasupasuna na balga i. Emma tutu rajanami. Dapot ma di hamu songon na nidok ni natuatua, andor halumpang tanggo ihot ni lombu. Nangnang ma laengku nang ibotongku, di na laho saur matua, ihut ma antong pairingiring pahompu. Emma tutu. Nang di hamuna na gabe anggi parhundulnami marga Situmorang. Gabe, Amang. Dohononnami do godang mauliate. Ala sangap do hami dibaen hamuna marhite jambar juhut dohot sinamot na gok i. Sian na jinalomuna i, dipardua hamu do laho mangalean tu hami haha parhundulmuna. Di ari sadari on ma tutu, di na mamungka parpadanan hita, di ari silas ni roha, di parsaripeon ni berenami, i ma na gabe helamuna, borumuna, laos huhut ma i antong na gabe borunami. Emma tutu rajanami. Asa toho ma i tutu songon nidok ni natuatua. Dangka ni halandoron ia tinallik, bontar ia gotana. Sisada boru ma hita nuaeng, hamu marga Situmorang dohot marga Panggabean, na pe pale amang do marganta. Emma tutu. Asi ma antong roha ni Tuhan. Sai marrongkap gabe ma berenami on, i ma na gabe helamuna. Dohot borunami, dohot borumuna na gabe borunami, marrongkap saur matua. Emma tutu. Tu joloan ni ari on pe, ampara sidoli, rap ma hita tong di na laho mangoloi borunta on. Molo adong angka ulaon silas ni roha, nang pe angka ulaon na asing dope nang. Molo hamu ma di jolo, hami ma di pudi. Suang songon i do ampara sidoli sebalikna. Molo hami di jolo, hamu ma tong di pudi. Anggiat ma tong dipasupasu Tuhanta parrumatanggaon ni berenami na gabe helamuna. I ma jo songon hatanami tu hamuna ampara sidolinami marga Situmorang. Gabe, gabe. Gabe ma tutu. Suang songon i ma di berenami nang dohot borunami. Paluar sabun, agak tu jolo ti asa dibereng tulang i. Tu jolo, tu jolo, tu jolo, tu jolo, i do, tu jolo tik. Unang gabe di pudi berengku. I do. Ai hamu do na manjalo hata i. Dohononta do godang mauliate tu Amanta na martua Debata. Ala dapotmuna do bere nang di ho boru. Songon na nidok ni natuatua. Dapot na niluluan, jumpa na jinalahan. I ma dongan sahaholongan, dongan dohot dongan sapangkilalaan. Di na mamungka ma hamu di bagasan sadari on bere dohot di hamu borungku, i ma parsaripeon sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona na sogotan. Emma tutu tulang. Dohononku ma tu ho bere, songon nidok ni natuatua. Hot pe ninna jabu bere, sai tong do i margulanggulang. Emma tutu tulang. Manang na sian dia pe ho bere mangalap boru, anggo boru Situmorang on, tetap do i boru ni tulang. Boru panggabean, i do tulang. Alani dohononku ma bere, sai anggiat ma rumah tanggam dipasupasu Tuhan. Anggo holong ni rohanami, pasahatonnami do bere marhite tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Suang songon i ma di ho boru. Toho do ho boru Situmorang. Alai molo ro ho tu jabu ni marga Panggabean, boru Panggabean do ho da ito? Olo bapa imu, inang parumaen. Jadi pos do rohanami bere, boru. Asa tanda sisada boru. Marga Situmorang dohot marga Panggabean. Ndang hatingkian. Tu joloan ni ari on bere, adong terjadi na songon i halomohon. So tong intor laho be boru tu jabu ni marga Situmorang da. Olo bapaknya. Ingkon tu jabunami do ho parjolo. I ma na patuduhon. Adong do hami amongmu na mangkaholongi ho. Holong ni rohanami boru, marhite tamiang tu borungku. Anggiat ma tong martinangi Tuhanta, asa dohononnami ma songon nidok ni situatua. Tubuan laklak ma inna tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Asa tubuan anak ma tubuan boru, berengku dohot borungku, laos donganmuna ma i antong saur matua. Emma tutu. Di partingkian on pe, las huujungi ma songon hata ni tintin marangkup. Bulung ni simarlasuna inna tulang ma. Mauliate. Iya. Binuat ma ninna timbaho binaen tu sale-salean. Horas ma hami na manjalo i ma sinamot na gok na margoar tintin marangkup. Horas ma nang hamuna anggi parhundulnami na pasahathon. Emma tutu. Sidok boti ma hami mardongan mauliate. Partingkian on pe hupas. Iya. Iya. Asa sahat-sahat ni solu ma ninna, sahat ma di bontean. Sahat ma hita, leleng ma hita on mangolu, sahat ma tong tu panggabean, sahat ma tong tu parhorasan. Emma tutu. Partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamuna. Ala naeng laho nama hami mandapothon haha parhundulnami Raja i Panggabean. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Iya. Bagi dua ma hita tulang, nantulang, asa ro hami. Nunga udur be hami dohot parboru mandapothon hamu tulang di parboru. Iya do, borha ma hita, borha. Naeng pasahathon tintin marangkup na ro tu jolomuna. Na liat na lolo na ro tu jolomuna. Na liat na lolo. Bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Dangka ni haudulan, baen panjomuran ni rere, sai hot do i boru ni tulang. Boru ni sepe di alak bere, sai hot do i boru ni tulang. Boru ni sepe di alak bere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Boru nami, siap do hamu, siap do pe. Santabi di hamuna. Ontang do sahuta. Na ro tu pesta uju ni anak nami on. Na ro tu pesta uju ni anak nami on. Iya. Langsung. Coba. Iya. Bersama sahabat kami di sini ada Mister Naga ya. Nando. Iya, luar biasa raja adat Batak. Pak Gabriel ya, i nama. Goarna i do huingot. Pokokna Nando na i do huingot di Facebook. I do. Bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Dangka ni haudulan, baen panjomuran ni rere, sai hot do i boru ni tulang. Boru ni sepe di alak bere, sai hot do i boru ni tulang. Boru ni sepe di alak bere. Iya. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna. Ontang do sahuta. Iya, horas. Na ro tu pesta uju. Horas, horas. Ni anak nami on.